warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi asra bi'abdihi lailan ilal masjidil haram, ilal masjidil aqsa, allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Kito hormati para ulama, guru-guru yang berhadir. Selanjutnya kita hormati Bapak Kepala Desa atau Pak Lurah Payuang. Pulai. Pulai Payuang, Kecamatan Ipuh, Kabupaten Muka-Muka. Muka-Muka, oke. Bengkulu. Selanjutnya kita hormati Angku Niniak Mamak, para pemuka-pemuka adat, baik yang datang dari kampuang, dari Minang, ataupun yang dari siko. Khusus istimewa kepada pemuda-pemuda masjid yang telah bergiat, telah jauh lamo ambo lah diundang, Bapak Ibu yang hormati, untuk acara Isra Mi'raj di Ipuh ini. Suatu kebanggaan bagi kami malam kini bisa bertemu dengan dunsanak-dunsanak. Ambo yakin di nampak dako ado wajah-wajah Sungai Limau, wajah Singgiang, wajah Tiku. Ado lah Tiku ko? Ah, caliaklah rancak-rancak tu Tiku tu. Ambo di Tiku, Bapak Ibu, di anak aia dado. Tetangga ambo Bukik Kapuang, Durian Kapeh, Cecang Tinggi, Cecang Randah. Sampai ka Mario Gasan, terus sampai semuanya, sadolah, kito badunsanak. Iyo badunsanak lah. Iyo badunsanak lah. Awak aja ini, bro. Kini, cubo anoknyo awak, ndak usah pakai mic tu lai. Aniang lah ni. Lai nampak ambo? Lai nampak? Sip. Bersyukur kepada Allah, bersalawat kepada Rasulullah, Nabi besar Mustafa Muhammad. Lihat, Nabi besar Mustafa Muhammad. Salatullah ala Taha Rasulillah. Salatullah ala Yasin Habibillah. Isra Mi'raj adolah camin hiduik. Awak dalam iduik ko, Bapak Ibu, bacamin. Kalau ndak tantu bacamin, bakaco. Pak Desa mangarti tu. Nah, kenapa, Pak, ya, baso awak, kiro masih ko ndak ngarti. Oh, berkaca maksudnya. Awak ndak tantu ambek dah, Pak. Kalau kaco, hukumnyo jujur. Laki kito, anok lah nduak, ah. Nyo nak talok sabananyo mikro tadi lah mapasan, Ibu. Ndak iko kalau untuak aku, Ibu. Tapi sudah awak tiap karajo. Kalau awak mangecek taruih, ndak ka tadanga kecek ambo doh. Awak banyak lah biaso ibu urang, ah. Nah, liek. Kalau awak bakaco, Bapak Ibu, Isra Mi'raj kaco. Awak urang nan bakaco. Baa kiro-kiro dunsanak, kalau awak tagak di muko kaco atau kaca, nampak dek awak dalam kaco tu bibia awak taba sabalah. Baa dek kito dunsanak, bibia dipelokan, kaco dilakak. Kaco dilakak, kurang aja awak namonyo. Kaco lah manolong, Pak. Kaco lah jujur bahwa bibia taba sabalah, tu wak lakak kaco tu. Bisuak bisa jo bakaco wak lai? Ah, kayo jahek awak tu. Tu baancak tu ko. Kalau dalam kaco nampak bibia awak taba sabalah, jo, jo. Oh, yo. Udah, Pak. Udah, Pak, contohnya. Bah, udah, udah, apa ni, umur di sawah ni, ya? Bah, udah, dah. Nak ngerti dah, nak. Nah, jangan lawan dia, dia ngecek dah. Bapak Ibu yang berhormati, ini Isra Mi'raj. Kalau nampak beko dalam sejarah Isra Mi'raj, ado nan indak sasuai jo parangai awak, ndak cocok jo pangana awak, mako mari dunsanak yang hadir, kito robah. Kito tinggakan, bukan kaco, bukan tukang baco Isra Mi'raj tu, abang ni, Pak. Ambo cabuik paretong tu, Ibu, ambo jauah-jauah. Dari Tiku, dari Pariaman, barangkek tadi jam 7 ah. Tibo lo siko ampia jam 7 ah, Bapak Ibu. Kiro baliak ambo siko ndak ado tantu cik alah, ya. Ah, Kaji Muhammad Arif entah ndak tahu renoh je. Sorongku tu didareh tarang ari kan, tapi nantu renoh je. Pinyakik den je dibaco di kau nyo. Nan indak sumbayang tu aden jo di kau tu. Nan bagunjiang tu aden lo tu. Nan bingik tu aden lo tu. Nan indak bakasapoan badunsanak tu aden jo tu je. Baa sudah lai Tuanku. Maka dengan Isra Mi'raj, mari Bapak, mari Ibu, baik yang di luar maupun yang di dalam, kito pagunokan momen malam Isra Mi'raj ini untuk apa? Untuk berbenah. Tahukah dunsanak ambo, bahwa awak di dunia ko ndak lamo doh dunsanak? Ndak lamo awak di ateh dunia lai doh. Mamak lah bara umua mak kini, Mak? 20 bara. Allah. Lah 80 umua mak. Maaf, Mak, sabananyo mak lah mati nek ko. Tapi Allah masih sayang ka mak, Mak. Iyo, lai sayang jo Tuhan ka mamak. Mas, ambo lah putiah jan dibikin lo, Mak. Ya. Kalau lah 80 umua, Mak, ambo diagiah bonus dek Tuhan kini ko 20 tahun lai, bara umua mak tu? 100. 100. Kalau 100 umua mak, lah pakai 80, tingga 20. 20 tahun, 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 19 tahun. Bara tingga lai dunsanak? Ndak ngarati awak tu lah. Awak ko ndak tamat SD lah marantau, lah marantau je ka ipuah mo, eh. Masa itu ndak tantu, umua gaek ko 100, lah pakai 90. Gitu lah tingga 10. Tahun, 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 9 tahun, bara tingga lai? Satahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Bulan, minggu, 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 3 minggu, bara tingga lai? Minggu, ari, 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 6 ari, bara tingga lai? Tu cameh, Mak. Sahari samalam, jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Jam, ni, ni, ni. 59 minik, bara tingga lai? Katiak ka pulang, Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, jahanam menunggu Anda. Ingat itu. Ini kan banyak dunsanak, urang mati nyo mati lo, Mak. Sumbayang indak, maco Quran ndak ado, salawaik ndak ajan, basadakah sampilik kairiang, narkoba ndak cinek. Paja setan. Bangih awak kan, Bona? Ini ambo pulang lai, Bapak Ibu. Ambo kalau sudah acara Pasaman Barat bisuak, Bapak Ibu, jam 10 pagi ambo harus tibo di Pariaman, 11 tibo di Pasaman. Tapi kalau awak bangih ka ambo, ambo pai kini lai. Sia nan sakik ati jadi ambo, tunjuak tangan, jujur. Ah, lai lah. Lai talok mangaji laki jam 10.30? Laki jam 11 talok? Laki jam 12 talok? Laki jam 1 talok? Di ambo indak. Kullu nafsin zaikatul, yes, seluruh yang bernyawa pasti mati. Mari dunsanak yang hadir, Rasulullah umur 51 tahun, 8 bulan, 13 hari, dibawo dek Jibril ka Hijir Ismail. Alah awak ka Hijir Ismail, Bapak Ibu? Nan alah, alah, alun-alunan ka Makkah alah awak? Alun juo lai? Ka Madinah lai? Ka Pantai Arta? Ka Pantai Arta tiok tahun je, Tuanku. Asal pulang kampuang Pantai Arta. Kini Pantai Gandoriah lai. Yo, kini lah sagalo baru. Tapi kalau ka Makkah, ancik Tuanku. Oi, dunsanak, pailah lai. Ongkoh ka Makkah kini 9 juta, pulang 9 juta, hotel 5 juta, bara tu? 23. Keuntungan travel 5 juta, 28 juta, bisa 13 hari di Makkah, bisa masuak Hijir Ismail. Kini, kalau wakatu haji, ragu apo bisa Hijir Ismail. Tapi kalau kini bisa. Hijir Ismail tu satangah lingkungan, bisa ini, bisa dibayangkan bagi urang situ, dalapan lah. Tibo di Hijir Ismail, Rasulullah dipadah dek Jibril dengan tunjuak Jibril, dengan mambacokan kalimah La ilaha illallah. Salah, eh? La ilaha illallah. Aku tu lalu nak mualih. La ilaha illallah. Balah dado Rasulullah di sana. Dengan satu kalimah la ilaha illallah mampu mambuka dado Rasulullah. Awak di Ipuah ko lai pandai baco la ilaha illallah tadi? Oi, urang lai pandai baco la ilaha illallah? Pasabutan urang nek baronyo. Pernah ndak tahu je jawab. Cubo, Pak, dihantaan tunjuak awak ka dado urang, dibaco dek awak la ilaha illallah, lai tabuak dado urang dinyo? Kalau Jibril baakok, balah dia. Baco sakali la ilaha illallah. Buka dado Rasul. Awak alah baibu-ibu juo lah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ayamnyo, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyo badoa tu urang manuju hari, batahlil, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ayam dakek ustaz je lah, la ilaha illallah. Dakek awak buliah cuma doa je, la ilaha illallah. Itu model la ilaha illallah, apa masa satu polo rencana, eh. Raja dalang. Indak-indak je model. Bapak Ibu nan di lua jo nan di dalam yang ambo hormat. Kenapa Jibril mampu dengan satu kalimah la ilaha illallah bisa balah dado Rasulullah? Ambo tanyo Bapak Ibu, kiro-kiro tunjuak Jibril nan Mangko dek Jibril bisa tajam kalimah. Mereka negara kito, Mamak, acok nyabuik la ilaha illallah. Sering wak baco. Tapi kadang-kadang penempatannyo awak salah. Kok baa-baa tu, la ilallah. Tu penempatan dewa. Kadang-kadang pagesekan ka katiak anak. La ilallah ka mawa. Ah, papiluhan kan salah kalimat. Kalau Jibril tunggu, kenapa Jibril mampu? Karena Allah yang melaksanakan. Dilahianyo tunjuak Jibril, dilahianyo karajo Jibril, dilahiriahnyo bacaan Jibril, tapi pado hakikaiknyo, la fa'ilun illallah. Ndak ado yang bekerja, ndak ado yang berbuat, ndak ado yang terjadi kecuali dengan izin Allah Subhanahu. Lai picayo awak ka Tuhan tu sanak? Lai picayo awak ka Allah? Ado Allah siko kini? Ayo ka rumah awak ado Allah. Ayo ka Pariaman, ka Sumatera Barat ado Allah. Ayo ka Medan ado Allah. Ayo ka Tanah Langik ado Allah. Masuak kubua ado Allah. Jan dititiru, Bapak Ibu, Tuhan tingga ateh langik, adolah paja kini. Keceknyo Tuhan tingga ateh langik. Damam. Iyo, baso awak damam namonyo. Iyo, kalau di ateh langik Tuhan tingga, tu dikicuah jadi urang ipuah je, Pak. Awak urang ipuah ko salasai kicuah Tuhan tu, hanyo samo jo ateh langik. Manga awak korupsi, jadi bazina, jadi narkoba, heroin, kuliah. Kenapa? Tuhan jauah ateh langik tingga. Tapi kiranya Bapak Ibu, Allah itu, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Iyo, Allah bersama kita di mana saja kita berada. Ko, awak dalam WC, ado Allah situ, ado. Tuangku, awak di bioskop, ado Allah situ, ado. Ko, awak lagi nonton film. Ah, tu bakal rasio tu. Ado Allah situ, ado. Mako ikolah keyakinan kito dunsanak, di mano kito ado, di situ ado Allah. Jan diubah-ubah. Walau sapanjang sampai ka lantai jangguik paja tu bagacen, Tuhan tingga ateh langik. Ini salah total. Tapi Allah ado di ateh langik, oke. Allah tingga di ateh langik, non oke. No oke gati tu. Mana pakai bahasa Inggris sekarang? How you understand? Hebat-hebat lah urang payuang tu, yo. Payuang pulai, ha. Bukan sajo urang pulai payuang, ha. Bahasa Inggris saja, yes, jawab dia. Hati-hati, Bapak Ibu. Ini agak ka dalam kaji saketek. Ambo lah banyak mandanga dunsanak kamanakan kito, urang Pariaman, urang Tiku, urang Sigaringgiang, urang Padang, urang Maninjau, urang Pasaman Barat, bahkan sampai ka Malaysia, Bapak Ibu ngaji. Lah banyak kini ko urang mangajian, Tuhan tingga ateh langik. Bagi kito urang nan bakaji lahia batin, di awak Tuhan dak tampek tingga, dak bapakai tampek tingga doh. Alasannyo, "Laisa kamislihi syai'un." Ndak ado yang sarupo jo Allah ciek juo doh. Kalau batampek tu, langik sanak tu sarupo jo alam. Memang baa kiro-kiro tu. Picayo lo mak ke paja. Santai, yo. Ah, ingek, Bebo. Ambo iko agak iyo ibo ati ambo. Ado lo urang Minangkabau atau urang Sumatera Barat yang mangikuik ka paham seperti ini. Mangatoan lo nyo Tuhan tingga di ateh langik. Samantaro urang Minangkabau tu, Bapak Ibu, urang nan kajinyo balahia jo babatin. Alun bakilek alah bakalam bulan sangkok 30. Alun diliek alah nampak, alun diawai alah taraso. Nun ado di Indonesia, di belah dunia ini, Pak, urang nan pakai filsafat, alun diliek alah nampak. Ini ka mungkin gati mamak tu. Alun diliek, dek urang Minang di Karano putuihnyo makrifat. La kalimah syariat, ilaha kalimah tarekat, illa kalimah hakikat, Allah kalimah makrifat. Ah, dudukan jo guru kito di siko. Kok jauah dicari, kok ampia dijalang, kok adaik diisi, kok limbago dituang. Kadang-kadang maaf dunsanak, awak dek di kampuang ko dek mancarian untuang ko Pak Desa, dek mancarian nasib ko malarian untuang kamari, ndak takana mangaji lai. Lah punyo kadai, lah punyo ladang sawit, lah punyo kontrakan, lah pakai oto, lah pakai anak, lah jadi polisi, lah jadi tantara, lah jadi-jadian. Dek lah jadi-jadi ko ndak takana lai dunsanak, iduik ka batuka jo dunia, ka batuka jo akhirat. Ah, bantuak e awak, ah. Kalau ambo caliak, ndak ado nan ka lamo ge umua e. Amak ndak sampai 5 tahun lai doh, Mak. Amak lagi poso je batahan lah mujua. Mau, Mak, kito bagarah ni, Mak. Jan bagi lo, Mak, ka ambo. Iko tibo di Piaman, Mak, cari lo ambo ja. Wah, ko iyo jo kecek je lah mati den. Ah, selesai kaji tentang itu, tangko dianggap selesai tentang la ilaha illallah. Cuma tugas kita, paningga ambo, tolong cari guru awak, baa manduduakan kaji. Kalau bisa dunsanak, sampai awak ka ateh, sia nan disambah, dima tagak manyambah. Aduh, juo lai. Apo isi sambah, baa bana urang manyambah jo nan disambah. Tantu nek dek awak dunsanak, baru awak perantau Minangkabau tingga di Ipuah ko, Bapak Ibu. Ah, baa mangko dibalah dado Rasulullah tu? Alah ka jauah dari awak. Baa mangko dibalah dado Rasulullah? Kanapa disabuik dado? Karano dalam dado ado segumpal darah. Fil jasadi mudghah. Di tubuh manusia itu ado segumpal darah. Iza salahat, bilo darah tu elok, barasiah, mangko eloklah sagalo nan dibuek karajo tubuah. Ingek beko, bilo darah yang segumpal itu jahek, fasadat, sasek, salah, kotor, busuak, fasadat jasadi kulluh, mangko kotorlah semua perbuatan anggota tubuhnya. Kito pareso dulu, Bapak Ibu. Ala wa hiya qalbi, itu adalah hati. Baa dunsanak ambo di Ipuah ko, lai ado awak punyo hati? Batigo je. Lai awak punyo hati? Awak lo di aia, mano? Coba kito prediksi dulu. Hati ibu-ibu diprediksi dulu, Pak. Barasiah hati ibu-ibu ko apo indak? Uji lu. Barasiah lah kecek. Tes lu sanak. Tes lu, bapak-bapak, ibu-ibu di lua jo nan di dalam. Di Ipuah ko ari balai ari apo? Ari Akaik. Ari Akaik lah. Ibu, maaf, tolong dijawab. Ari Akaik kalau diagiah dek awak, awak dek suami awak pitih 300 ribu atau 400 ribu, pagi lai sanang ati? Alhamdulillah. Sudah tu minggu katigo diagiah 500 ribu, baso ati lai sanang? Minggu ciek lai diagiah sajuta, lai sanang ati? Oi, jawab lai juta nyo. Baulang yo. Minggu kini diagiah pitih 400 ribu, lai sanang ati? Minggu katigo dinaiak diagiah 500 ribu, lai sanang ati? Minggu ciek lai nyo babini ciek lai, lai sanang ati? Tando ati awak indak barasiah. Nan ka lamak dek ejen. Ati mo nan ka lamak dek awak, nyo ndak buliah dek. Kok atimu kotor. Nah, seperti bibi mau. Ibu Lah, ambo kan mamareso jo, Pak. Ambo mandeteksi sebersih, sekadar mano kebersihan hati. Kironyo wanita ndak sampai ka situ kabarasiahannyo. Itu kelemahan awak induak-induak. Nan lamak di awak nan katuju dek awak je. Kok dapek ni suami punyo kontrakan, awak mambiak saruang lahai. Ladang sawit 10 hektar, kali 3.500 sakilo kini, Pak. Sakali 15 hari, panen 20 juta, 40 juta. Awak je punyo sorang ni. Kok si Desi marando? Ah, salah, eh. Kalau urang Piaman, jo cewek kek laki wak. Kalau urang Basuang, uda cewek kek laki wak. Ah, tu. Kok baitu baa nyo dah. Baa, anak-anak wak kan lah tamaik sekolah sado alah, eh. Mau lah jadi polisi, lah jadi dokter, lah jadi satpam, jadi pengusaha. Iyo tu baa, iyo anak lah penghasilan. Pensiunan uda masih manarimo. Sawit wak masih panen sakali 15 hari atau sakali 20 hari. Kok baitu baa nyo dah? Baa, si Desi tu dah suami kan maningga. Nyo anak surang baru. Kok nikah uda jo inyo baa? Ibu nan ndak masuak sarugo, nan masuak narako? Nan ndak masuak sarugo? Ah, buek takah kecek ambo tadi. Ndak ado tu, Tuanku. Yang paling sakit di dunia ini, itulah dia. Kami seorang wanita, walaupun bagaimanapun, takkan pernah, Tuanku. Biarlah, kalau yo ndak pernah, ambo tugaskan. Tolong salamaikan suami wak di ari tuo. Kok mulai dapek laki panyakik nan mancakau-cakau lah. Apo panyakik namo tu dah? Stroke. Cakau lah. Dah. Dah. Kalau di biliak ko juo uda lah, uda. Cilako bini ko. Ni ambo baco ko maaf, sudah jadi. Awak setia jo manjalankan maaf, untuang jo manunggang awak. Awak sampai kini. Wakatu pitih awak banyak, wakatu awak gagah, penghasilan awak banyak, pensiun awak manarimo, awak gagah dan ganteng, yo bana uda-uda, eh. Mun jago ado talua lah dikocok sabananyo. Dikocokan eh talua lah. Bapak tahu nggak sih kok talua? Talur, talur. Telor ayam dicampakan eh kuniang eh, nan putih eh dikocok. Badan sehat, tubuah sanang, awak gagah, pitih banyak, pangkek tinggi, awak pun kuaik. Yo, pagi minumlah, Bang. Minumlah, laki teh talua tibo, aia putiah aja dulu. Jadi. Ambo mancontohan, ambo ndak mintak teh talua. Ambo mancontohan. Ayolah, minum, eh. Jadi, aia putiah ko barang. Tu wakatu pitih banyak, wakatu awak sehat, wakatu gagah, mulai sakik, tu model. Kalau Piaman ajo, jo. Kok tibo kamanakan ajo je maliek, ndak ka mungkin eh masuak biliak mintuo eh jo. Padiah lo caro eh. Tu bak, nyo dek lah stroke. Tu makanan gantang. Kok di lua je jo lalok libak. Jadi. Dah. Lalok di biliak-biliak tu dek. Di biliak bak, di balai-balai rumah tu dek. Ruang tangah. Tigo ari, ampek ari di ruang tangah tu baru, Pak. Lah mulai lah busuak sakali liang tu. Alasan dek. Dah. Awak takana dek awak kok singgah kawan si Dewi pulang sekolah, sagan awak dek udah busuak je siko, ah. Tu baa nyo lah. Kok pindah uda ka dapua lalok baa. Awak lah sakik. Jadi. Tibo di dapua lah, Pak. Tibo di dapua, maimbau je pado lepeh, aneh ka sungai. Tiok jam maimbau, tiok jam maimbau. Agak je bini, takah ko jo bilo ambo ka lalok. Kok di sumua ko je ojo tingga je. Baik, Ibu, ka masuak sarugo jo Ibu gati kah tu? Ko ma Ibu, ah? Ambo dak banci ka Ibu doh, Ibu. Ambo sayang induak ambo padusi, istri ambo padusi, adiak ambo padusi, anak-anak ambo padusi, Ibu. Tapi kalau perempuan seperti ini, dimarah Allah, dimarah Rasulullah, dimarah ulama, dimarah oleh suami. Kalau Allah, Rasul, dan suami tidak reda, maaf ibundo-bundo kanduang, Anda disiapkan untuk neraka. Tapi kalau Anda patuh dan taat kepada suami, Anda nomor satu masuak sarugo. Amin ya rabbal. Sarek jan ditagah-tagah laki. Oke, ini masalah hati. Ambo kan mendeteksi hati sabananyo. Ndak manyuruah suami awak babini, ndak itu tujuan ambo. Jan salah paham lo itu urang siko di sana. Lah nampak dek ambo tu kadar hati tu lah. Contoh ciek lai mah, ciek iko contohnyo mah. Awak, contoh nan cocok siko yo. Awak manggaleh. Mayoritas parantau Piaman siko manggaleh, Pak Desa. Iyo, Pak Desa. Langsuang, Pak Desa, silakan. Yang sadia ma-WA ka ambek lo dek awak, gitu. Nah, awak manggaleh. Dibali dek urang galeh awak, bautang we. We ko inyo atau dia. Bautang urang tu ka awak. Sudah tu ndak dibayia-bayia utang e doh. Ari ka puaso gai, ndak dibayia utang e doh. Baa dek awak, sanang ati mancaliak paja tu apo sakik? Ah, alun juo barasiah ati. Baru ka sanang ati wak mampu, urang manggaleh ndak dibayia-bayia doh. Siko hati tando e sanang. Kalau ati nan barasiah ko mau gak tinggi setiap ambo lah lamo dah kami dah salamo lah 10 tahun ambo dah kami baik. Wakatu dulu, wakatu pangurus musajik ko Haji John anak elok, elok mani dah salah. Ambo kalau 10 tahun silam ambo kami. Siko jo musajik e lah empat buah. Salah pulo. Iko. Kan iko musajik e nak. Tarakhir dulu jauah mabek itu kamari. Akhirnyo ambo sampai baliau, Bapak Ibu, yo. Hati yang barasiah itu, maaf kalau ndak talok, untung-untung sudah ko talok paningga ambo. Hati yang janiah, hati yang bersih itu sama hati yang bisa manarimo buluih jo buliah. Samo buluih jo buliah. Mangarti lah Pak Desa tu? Pak Desa ko awak, baru mangarti lah tu. Kalau sumando Minang tu yo. Kalau sumando yo. Lun talok dek awak kini, ambo yakin tu sanang lun talok kini doh lai. Samo raso e buliah jo buluih. Lai samo dek awak tu. Alun talok lai doh, Bu, Bapak. Mudah-mudahan sudah ko talok. Ambo tunjuakan rumus e. Kalau ndak pakai rumus, ndak bisa. Buliah bararti mandapek. Buluih artinyo indak, samo dek itu ko, iyo, baa caro e. Cubo caliak. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yaumil akhiri wa qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Itu ilmu e, Pak. Kadar baiak, kadar buruak, dapek, ndak dapek, sakik, sanang, Awak urang bariman, picayo kadar baiak, kadar buruak datang dari Allah. Mulai je baru laki e lambek pulang lah hijau pucuak e. Dima kaji tadi talatak e dunsanak, wahai urang Minangkabau, urang Padang, urang dunsanak ambo sadolah, heh. Kama kaji wak batakan e, nan dilatakan dek guru di dado awak, nan dipasang dek guru di hati awak, kiro e hanyo kaji wak topeng. Ikolah permasalahan negara kito ni, Bapak Ibu. Agamo e nyo bana gambar di lua nyo. Nyo Islam, tapi lamak jo dinyo nan haram. Nyo Islam, tapi dalam HP, kalau lalu Abdul Somad, taruih aja tu. Adi Hidayat, taruih. Wiloni Yahya, taruih. MZ, taruih. Muhammad Arif TBS, taruih. Ah, tibo pilem mesum. Ah. Duduak lah. Ini fakta. Fakta zaman kini, HP itu, Bapak Ibu, sumber doso bagi orang tidak beriman. Banyak, Bapak Ibu, Abdul Somad, banyak lalu kan. Adi Hidayat lalu, ambo kadang-kadang lalu, Bapak, bisuak acara itu apo? Caliak bisuak, Isra Mi'raj, masjid, Wasful Ummah. Itu muko-muko Bengkulu. Luar biasa. Caliak Muhammad Arif TBS. Tapi jangan lupa subscribe and share. Yang gratis ya bayar dong. Lah, ma-subscribe tu gratis. Pado paket awak-awak biar caliak filem mesum, pado paket awak-awak biar tu filem yang ndak berarti, alangkah indahnya paket awak-awak abihan untuak mancaliak agama, untuak syiar, di-share, dikirim. Lihat tu, urang manonton, dapek ilmu urang gas ketek. Anda yang tukang share, dapek pahalo lo. Oh, indak. Filem selingkuh jo mintuo ni jadi. Selingkuh, mertua terpaksa bagi jatah. Lamo, Pak, 15 menit, Pak. Ah, kadang minum dulu, dulu. Di ati ka sanak ambo sadoalah nan hadir di lua jo nan di dalam. Pastikan, kalau hati Nabi nan dibarasiahan karano ka batemu Allah, awak sabagai umat Nabi, umat itu tabi'u lahu, mangikut bagi Nabi. Kalau Nabi atinyo barasiah, kalau awak ati awak barasiah lo. Tahu ka Bapak Ibu, ati nan barasiah tu sanang iduik dek, Pak. Kalau ati kumuah tu, awak ndak lasuah iduik tu. Ambo agiah contoh nan capek ngarati. Ambo sakik ati kapado Pak Desa. Ko contoh capek ngarati. Sakik bana ati ambo mancaliak Pak Desa. Cubo jawab, nan maraso sakik, tuanku atau Pak Desa? Lah baliak, tuanku sakik ati ka Pak Desa, nan marasoan tuanku atau Pak Desa? Istri sakik ati ka bini, istri sakik ati ka suami, sia marasoan? Istri. Istri banci ka kamanakan laki, sia marasoan? Istri. Maka kalau kena itu, korban sakik ati lah urang nyo surang lah. Ambo sakik ati ka apak, apak tanang-tanang elok dek, Pak. Ambo lah udah elok bagi malam. Ado ati sakik. Apolagi bini mancaliak urang mambali oto, aduh. Sakik ati. Sudah pun. Sudah bali oto, ndak lamo sudah tu dapek urang tu mambali tanah lo 2 hektar. Batambah jo mamiuah pauik e. Iyo, mamiuah pauik e, Mak. Ndak lamo sudah bali tanah, takkan karang lalonyo mambali rumah petak lapan pintu. Wah. Pai ka dokter spesialis, Pak, awak, panyakik awak lain, Pak. Apa panyakik? Mato ndak amuah lalok, Pak. Baa inyo namuah lalok, sajak si anu mambali rumah tu, Pak, panuah ajo siko. Panuah banyak sangat boleh pula. Ado mereka naiak asam tumbuang, ado itu? Asam lambuang. Manyana asam lambuang. Maka buah lalok bato. Manaiak. Apo panyabab mah ko? Panyabab mah hati gelisah atau bapikia banyak. Pailah ka dokter spesialis hati, spesialis jantuang, spesialis paruik, spesialis dalam, spesialis otak, spesialis saraf. Ndak ka cegah dia dah, Pak. Pailah ka surau, kami tunjuakan ubek e jo ungku. Murah sangaik ubek e tu, eh. Ubek e samo nek e di awak, buluih jo buliah, bau iko di sana. Sanang di dunia. Tu ubek e. Lai talok, eh, Mak. Lai talok, Mak. Ah, jadi, Mak, eh. Mak lah, dulu, Mak, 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 Mak. Ah, lah 71, anu jo mati ni. Wah, Mak, tadi tu ngaji, ah, pandai ko, baa agak ado lai. Kok ka bangih awak ka ambo, bangihlah. Kok ka lalok, laloklah. Kok ka maunjue, maunjuelah. Kok ka pulang, ah, bekolah. Walau sudah mangaji tu pulang, eh, mangapa, eh? Ah, ini baru masalah hati. Tolonglah cari kaji jo Bapak Ibu, patanang jiwa, padajuak batin. Ambo tunjuakan kaji sangenek kini, tolong beko cari guru paningga ambo. Ah, kaji ambo, pananang jiwa kajinyo adolah, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ingeklah dunsanak, hati akan tanang, dado akan lapang, bilo hati lai mangana Allahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Sekali lai, la ilaha illallah. Dudukan apo la, apo ilaha, apo illa, apo Allah. Bageliangan kan, baa mangko manggeliang, baa mangko bid'ah ko tu ko. Ancak ka main yang tagak kini ko. Jan paningga ambo beko dipacakak. Sabuik kaji Nabi subhanahu wa ta'ala, la ilaha illallah, Nabi ndak mambuek. Nah, tagak siko kini. Jan beko, jan paningga ambo. Bisuak pagi bakoar-koar lapau di sinan, di Twitter, di sagalo macam. Bid'ah, la ilaha illallah, Nabi zikir ndak mambuek doh. Ai, ah, kalau nak kasa tu mah, ayah ang Nabi ndak mambuek. Ado jawab, eh. Tu baso awak yang mandanga kareh tu mah. Ado urang suku Koto sikolah? Ado. Pasukuan jo ambo. Piliang ado? Bako ambo. Tanjuang ado? Bako ayah ambo. Caniago ado? Kakak ambo sahaya. Mandailing ado? Kawan ayah ambo. Aduh, sanak kito sadonyo, Bapak Ibu yang ambo hormati. Sabananyo dak suku Minang, dak suku Jawa, suku Batak, suku Bugis, suku Melayu, suku Minangkabau, kito badunsanak dalam agamo Islam, dalam payuang la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Nah, dianggap selesai masalah hati. Dikatuik dan dikaluakan alah kato sudah, dimasukkan hikmah iman yakinan, ditutuik dado dengan la ilaha illallah, ditempel pungguang dengan kata banabuah, dijapuik burak ka sarugo, naiak Nabi ka ateh burak. Tibo Nabi di ateh burak, ais, diam, syuta. 2 datiak labiah kurang dunsanak, tembus dek Nabi dari Makkah sampai ka Madinah. Ambo naiak oto di Madinah, Pak, sampai ka Makkah ampia abih hari sahari, Pak. 6 jam. Bajamak lo asar jo zuhur tu, Pak. Nabi dari Makkah ka Madinah 2 datiak. Ais, diam. Kan 2 datiak tu. Ais, diam. Ah, bos. Inzil ya Muhammad, fasalli rak'ataini. Turun siko Muhammad, sumbayang duo rakaat. Sumbayang Nabi duo rakaat situ di sana. Sudah Nabi sumbayang, irkab ya Muhammad, naiak lagi ka ateh burak ya Muhammad. Tibo Nabi, Nabi ka ateh burak. Ditanyo dek Jibril. Samo jo awak, ko naiak oto, Pak. Tingga di musajik. Ndak sumbayang naiak tu oto liak. Ah, cubo tu oto ditanyo dek Jibril. Tanyo dek kawan e. Mai. Iyo tu baso awak tu mano tu, Mak? Dari ma, di ma sumbayang tadi tu, Mai? Yo Jibril basiak Mai dah, Pak. Kiro nyo murid e. Kalau awak jo cubo lah. Basiak Mai murid Nabi ndak, awak Nabi besar Mustafa Muhammad. Kalau Jibril nyo basiak Mai, biaso murid e. Mai, lai tau ang di ma waang sumbayang tu, Mai? Baso ciek Nabi Muhammad, la adri. Baso awak, iyo ndak tau ambo tu doh, Jibril. Di ma namo tadi tu? Sallaita bi Thayyibah ilayya ujil. Ai Muhammad, engkau di sinan tu namo sumbayang, tampek e Thayyibah. Kalau kini namo e Madinatul Munawwarah. Kalau kito nan lai umrah ka Makkah, lah bisa awak maawai paga pakubua Nabi tu. Tapi kini dak tahu umrah kan? Kalau umrah bisa maawai, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Ah, kecek anu, kecek paja baju. Iko baju warna salama nah. Baju kuniang ko baju paja lah. Mak pi makan lagi tangan ko takana mak dah. Ngango je ye. Dompet lagi pulang Makkah, aku dak tahu lah, eh. Ah, baju kuniang ko deko anu polisi tu. Ukhruj, ukhruj, haram, haram, keluar, keluar, keluar. Dek, Nabi sumbayang pas dakek pakubuan tu nah. Dakek nyo di kubuan tu nah, siang malam Nabi sumbayang duo rakaat. Di situ engkau nanti Muhammad akan dikuburkan orang. Artinya apa? Nabi ka barangkek, Nabi ka barjalan jauh. Mako Nabi maingatkan kapado saudaro kito, apo juo nan ka dibuek, kama juo marantau, apo juo usaho awak, tolong ingek bana bahwa awak akan inna lillahi. Baru sanak, takuik awak mati. An awak takuikan. Ambo tunjuakan mati tu, ye. Mati ko nan takuik sia tu sanak. Urang nan indak pernah mati tu takuik. Baa kok takuik, sabab nyo belum pernah mati, eh. Itu kok takuik, eh. Oi, kok lain do kaji, ndak lain do, Pak. Ambo sabuik ari ko supayo jan awak terlena di rantau urang ko, Pak. Awak di rantau urang ko memang makan dicari, memang rasaki dicari, pakaian dicari, tampek tingga dicari, maksudnyo. Tapi ingek, Allah pun dicari. Jan beko lah terlena di ipuah, caliak sawit lah maha, caliak minyak lah maha, caliak usaho lah makmur kini baliak. Oh, corona, omikron ndak mangasi amek kini lai doh. Apa tak boleh dibilang omikron ciek lai? Alah basuntik wak sarolah yo. Anu yo basuntik. Suntik ye lah. Mampaliang kubua mati lah. Ndak lah basuntik ka mati ye mah. Itu baa lagi dosa lagi ini. Yang sampai suntik ini dulu. Alah. Muhammad Arif Tuanku lah suntik. Mula jo suntik bae, Bang. Tu sunek ka sujud tigo suntik tu. Oh, bagayang-gayang suntik sinan. Ah, suntik ini lai lah, kureh dah suntik. Ah, Bapak Ibu kaum muslimin nan di lua, nan di dalam, nan di teras, nan di media, di langsung, Facebook, YouTube, semuanya, khususnyo anak-anak Minang di mana saja Anda berada. Pastikan Bapak Ibu yang ambo hormati, kama juo, ka manga juo, tolong mutu anfusakum qabla an tamutu. Matikan diri sabalun. Ibuik dek pitih je awak di ipuah tungkulu ko, Pak. Ndak tantu beko caro mati. Cewek murah. Karano lah 3 ari. Abih imbau ku Mudo, imbau ku Sutan, imbau ku Sidi, ku. Caliaklah ku baa, ku abak awak lah lain bantuak e, ha. Ibu ku nan. Caliak e, yo. Dibisiakan baco taliwan, dikurah dek ungku diri, dibisiakan kalimah, "La ilaha." Agak cek enggak tu. Oh. Oh, tu takuik tu jadi lai. Aku hantu. Ado murid ku, "Nek, ndak baa kalau ni ambo pai lo beko mati je," cek ko. Iyo. Tanyo cek bapo, baa kok ndak nyambung di Malaysia ko? Baa kok ndak bisa diikuik kalimah tu? Permasalahannya apo? Masalah, Pak, uda-uda, uni-uni, ajo-ajo, sando, sumando, pusako, sando nan hadir. Masalah kok ndak manyambuang, karano nan dibisiakan ke itu ndak tantu die. Awak kalau babisiak jo urang ndak tantu, paniang awak, eh. Tapi cubo bisiak nan tantu ke, sakali bisiak je nyambuang dah. Contohnyo kabau, kabau ku ilang, kabau jo ilang. Ilang kabau. Jo, kabau jo dipuah nampak namo. Ho. Nyambuang, sabab kabau tu tantu die. Tapi cubo bisiakan kabau ke Donald Trump. Trump, Trump, kabau. Malu-malu, ya. Batuak landeh bantuak. Yo lah tantu die nan dibisiakan ke itu. Tu masalah apo ndak bisa mudah. Nyo tantu neh, kalau ka bisiakan Allah ke urang, tantu di urang Allah tu neh, dunsanak. Baru manyambuang wak bisiak ke e. Tapi ndak tantu die Allah doh, walau barati, la ilaha illallah, tambah sakik utak, la ilaha illallah. Baru sanak, katakan tu awak. Waktu hampir habis. Jadwal ambo siko sabananyo jam 9 sampai jam 10. Dek karano ambo mulai 9.30 tadi, harus sudah 10.30. Dek karano kaji alun tamaik, ambo cukuik lagi jam 11 ni, ndak baa dek awak. Ndak baa, nambah pulang. Padahal nyo awak ampia-ampia siko nyo, Mak. Ingek, Bapak Ibu, iko kaji mungkin kok sarik kadanga. Pakai jo. Pakai mic. Kau lah banyak. Itu sudah, kalau acara Bapak Ibu, namo iko speaker. Harus speaker up, speaker down. Kalau iko kan, kalau untuk sembahyang, biasa-biasa. Tapi kalau tabligh akbar, ndak mamadai. Tapi ndak baa doh, ambo bersyukur, lah bisa juo ambo hadir siko, lah ambo acungkan jempol kapado generasi muda. Ambo pantau tadi dari mama ambo, ko generasi muda kini ko yang bergerak. Ambo ndak manyangko bisa sampai panuah kalua sampai ka jalan. Tarimo kasih generasi muda masjid, semoga iko bisa seterusnyo, bisa kito basamo-samo taruih. Amin ya rabbal. Amin. Lah, kaji mah tantu dewan e Allah. Sabab awak ka mati. Mati bahaso awak tu, mah. Nyo bahaso Arab tu, bahaso kato maulah. Arti mati ko pulang kampuang. Kalau pulang kampuang ko adaik e dunsanak, bajalan babuah batih, malenggang. Cubo pareso, pulang awak dari Jakarta, a dibawo? Dodol. Pulang awak dari Medan, a dibawo? Salak. Pulang awak dari Pakanbaru, a dibawo? Naneh. Pulang awak dari Padang, a dibawo? Yes. Pulang awak di Biak ka akhirat, a dibawo? Lamang apo dio? Mangalo lamang itu. Apo disabuik itu? Lamang kan? Oh, amang. 100 itu ni. Kok iyo lamang tadi tu? Oke lah. Kini dipareso lo. Kok nyampang bisuak pagi dunsanak, nan mananam datang manjapuik Bapak Ibu. Kok nyampang nan mampunyo, nan mananam datang manjapuik, nan mampunyo datang manjapuik. Kok mati wak bisuak pagi, alah cukuik nan ka dibawo mati. Sportif sadolah lah cukuik ka dibawo mati. Ah, kalau alun, mulai hari ini, kalau ado dunsanak ambo urang Ipuah khususnyo, yaitunyo Desa Pulai Payuang, kalau ado nan alun sumbayang, sumbayang lai. Kalau ado nan alun basadakah, basadakah lai. Kalau ado nan alun baco Quran, tamaikkanlah Quran ko dalam hiduik agak sakali paling kurang. Kalau ado nan alun basalawek ka Nabi, salaweklah ka Nabi, yo dunsanak ambo. Kalau ado nan alun bayia utang, bayialah utang lai. Kok ado nan alun babini, itu kan salah. Ah, ini hikmahnya Nabi tingga di Thayyibah, yaitunyo maingek iduik ka mati, dia ka akhirat. Sudah tu Nabi barangkek lagi tibo di Madyan. Lompek nan katiko tibo di Madyan. Partamo Thayyibah. Kaduo Bukik, Thayyib, Madyan. Madyan ko sajan Musa. Katigo Bukik Tursina. Lompek kaampek tibo di Baitullahmi, Betlehem. Lompek nan kalimo, tibo Nabi di Masjidil Aqsa. Dalilnyo dibaco tadi dek qari dan qariah kito. Lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Malam hari, Nabi diberangkatkan oleh Allah dari Masjidil Haram di Mekah sampai ke Masjidil Aqsa di Palestina. Antaro Baitullahmi dan Masjidil Aqsa, Nabi mancaliak 17 pamandangan. Iyo lo ko jo. Ya, bukan. Coba amal kan. Kau dua dia awak balik. Nah, kau jan melok, jan padi aja sistem model kalau mau ngaku. Apa lah, bila baa Bapak Ibu, kan lai nampak ambo je dah. Alah dulu tu. Bisuak nampak ambo dek awak. Beko je jan sabalek ambo, jan sabalek nampak dek ambo. Tapi kini nampak, bersyukur. Nah, alam tanzil 17. Tu ambiak duo, Bapak Ibu. Duo ambiak. Nan partamo sakali, Nabi mancaliak urang baganang di sungai nanah jo darah. Tahu dunsanak nanah? Nanah tu bahaso Indonesia apo, Bapak Ibu? Nanah tu. Kalau darah, darah. Iyo. Nanah ko ndak nanah. Ah, nanah, nanah. Ado batang aia sungai, nanah jo darah dalam. Manggalagah tu, Pak. Paja tu tingga sinan. Dalam nanah jo darah tu, Pak, Pak. Nyo baranang sinan, nanah jo darah manggalagah. Nyo baranang. Tiok kalua kapalo dari sungai nanah jo darah tu, tibo batu, tak, masuak alam dia. Kalua kapalo baliak, tibo lo batu, tak, masuak alam baliak. Ya Jibril, ini siapa? Bahaso Arab, "Maza ya Jibril, ini siapa?" "Haza ummatuka ya Muhammad, ini umatmu, wahai Muhammad." Astagfirullah ya Jibril. Kalau buliah tahu, umaik ambo nan mode ko, a karajo e ko Jibril? Baa dek wak siko, ka batarangan siko ko. Lai lah baa disabuik siko ko. Bangih awak ka ambo nak? Kalau bangih, ancak pulang dulu kini. Siapa ini Jibril? Inilah umat engkau, ya Muhammad. Hallallahu bai'a wa harramallahu riba. Allah telah membuka peluang sebesar-besarnya. Jual belilah, ambillah keuntungan sebanyak-banyaknya. Tapi Allah haramkan rabawari, ba dak ba, riba. Lai takana kaji lamo dek wak lai. Rabawari, ba dak ba. Lenon bawa enon ya bawa ne. Banon bawa benon ya bawa ne. Iyo, ndak salah tu doh. Tapi ndak salah bana. Ndak salah bana, ambo masih ingek, Bapak Ibu. Alif duo di ateh, an duo di bawah, in duo di dalam, un. Jim baa tu ko? Bawa dari salang, pitih tu ko tu ndak bauntuang, baa lo? Ah, tu ndak manyalang. Kalau di salang urang pitih 100.000, babayia 150.000 ngekek. Jual beli. Halal. Mulia. Bukan mulia. Ndak ado pakai barang itu nanti akan hilang. Contoh, pitih awak samiliar dideposit di bank, satiok bulan manarimo 5 juta. Deposit e 0,5 persen. Satiok bulan ndak tahu manahu doh. Pitih awak sabanyak tu je nyo manarimo 5 juta sabulan. Pitih a namo jo sabuik. Oh, tahu tu dari mana? Rabawa riba teh balo kecek. Ayo, Pak, dia mati. Oh, iyo, sekuat, bersama macam mereka. Ambo urang Koto Padang Manih, Kabupaten. Mana, mana, mana? Lah, suami dia, suami. Kan juga? Oh, tu. Iya, tu. Aduh, tu jadi lo, suami. Lalu, Bapak Ibu yang terhormat, ko hati-hati, Bu. Ko, awak baa masalah iko, kalau ndak sato awak julo-julo tembak tu, buah. Oh, bahayo. Kalau jaleh lo awak 20 urang, bayia 1 juta surang tiok bulan. Bulan kini 1 juta surang, senu malimo. Bulan bisuak 1 juta surang, senu malimo. Alah. Ko nan babahayo, nan nyo baduo je main je. Baru deh, pitih 20 juta. Ah, tabayia 25 juta bana tu. Ah, pitih surang bayia awak 25, 25 main je. Padahal nyo surang bayia, nyo putih, nyo tabayia 25 juta. Kiro-kiro urang nan manyalang batambah kayo, batua tambah bansaik? Bansaik lah, awak dek payah, awak manyalang. Kiro disalang 1 juta, tabayia sajuta buah tuik. Disalang rekening koran Bapak Ibu samiliar, bungo je ini, utang sabanyak tu je taruih. Ado tu umah awak disita lai. Ah, kalau umah lah disita, ah, bini mintak carai tu, Pak. Kalau bini lah mintak carai, kapalo sakik. Eh, kampuang lai. Ah, kau kampuang panjek kambia kamanakan lai. Ah, kamanakan lah bantuak antu lo, ado apa deh. Iyo, oh, udah panjek kambia mah. Pulang, pulang bagadang, den mamaaf, panjek kambia. Ah, bantuak bini nampak dek makan paja setan, pulang, pulang tu ya. Astagfirullah, Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Bapak Ibu, lua dalam Indo dunsanak ambo, jauahlah riba. Ndak paralu ambo sampaian doh. Lah tahu je awak sadonyo, nama nan riba. Ko, tanyo je ko. Awak, ngku manggih awak ado ampek batang. Siko ado batang manggih ndak? Atau sawit? Sawit ado lah. Mano banyak sawit pado karet? Sawit. Dek awak ndak bapitih. Kecek awak, "Yuang, ko sawit den ko etar ah. Balilah." Babali sawit uni ko 5 tahun 10 juta. Dek awak ndak bapitih, jadi cek. 5 juta. Sabana tadi bali, eh? 10 juta 5 tahun. Wakatu tu sawit 400 kilonyo. Kini sawit 3.500 kilo. Duo kali panen je nyo lah 9 juta pitih. Kiro-kiro urang punyo sawit, mancaliak sawit panen 3 ton, utang 10 juta, kiro-kiro sanang ati urang punyo sawit apo rusuah? Pasti, Bu. Urang mambali batahun sanang ati apo rusuah? Ah, ko nan badoso. Nan surang kacewa, nan surang galak, tu nan badoso. Ko, nyo kan suko samo suko, ko. Ndak suko samo suko, kaji lah, Pak. Kalau suko samo suko, urang bazina tu suko samo suko lo, bukan? Lah bajanji di HP, barapo Ndak jadi abang basobok jo awak. Baa basobok urang rami. Tu di ma abang tunggu awak? Abang tunggu je kau di pintu narako. Lah, hati-hati dengan riba. Setelah itu, Bapak Ibu, Nabi mancaliak urang mananam padi. Sakali mananam, manyabi sapanjang masa. Siapa ini, Jibril? Inilah umat engkau urang ipuah, nan lai amuah basada. Tu kotak lalu nampak di bawah. Sadakah 2.000 je mah. Akan masuak sarugo lo rencana. Marekek jo panggil je. 2.000 sadakah kau ka ma kau. Sarugo, sarugo 2.000. Bara jo tu saikhlasnya. Pado sangenek rancak. Oi, dunsanak, pado sangenek rancak banyak. Nah, setelah itu terakhir Nabi mancaliak urang malakak kapalo tabalah, haram pacah. Siapa ini, Jibril? Ini umatmu ya Muhammad. Baa mangko kapalo iko di lakang pakai batunduak? Baa kapalo di lakang rak pacah, rak balah. Inilah umat engkau ya Muhammad. Nan dek buya, kapalo iko ndak pernah samo tinggi jo ampu kaki no. Lai awak bakapalo? Oi, sagalo dunsanak, lai awak bakapalo? Oi, urang banyak, lai awak bakapalo? Lai pernah samo tinggi jo ampu kaki? Bilo? Bilo ni? Salat, salah. Ah, betul. Kakak. Wakatu sumbayang mayik, baa caro nyo dah? Tu nyalang pitih. Jadi bayia dulu 30, bisuak 5. Ah, ini salah. Kalau ndak pernah sujud, bilo baco subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Tapa dulu kan? Subhanallah. Bihamdi. Alah, tu alih sadar, duo kan lewat je. Partamo bangko, nan kaduo batua. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Wakatu sujuik. Ndak kaniang itam di sujuik, nilai Tuhan, Pak. Kok ado urang kaniang itam di sujuik, ancak tu, Pak. Ambo sujuik lo, itam kaniang boleh. Nah, indak buliah main urang. Nampak urang bajangguik, bid'ah. Nampak urang satiang, sanang cingkrang, bid'ah. Nah, awak kecek. Sabananyo urang Islam, awak urang Islam, bilo awak ka sanang iduik. Jangguik sunnah Nabi, tapi jan panjang bana. Sampai lo ka bawah tu masih sauik. Ambo jangguik, Pak. Ha. Teh manis. Sagalo awak ambo ndak apa-apa. Kalau tapi manis. Eh, jan dikecek lo urang nan indak bajangguik, Pak Desa indak bajangguik, jan dikecek lo indak baikuik Nabi. Jan salah, jangguik ko gunoe dulu, Pak, karano di Makkah tu urang kafir jo Islam ko bantuaknyo samo, mako Nabi perintahkan paliharo, mereka paliharo jangguik, mamaliharo jangguik, bukan mamanjangkan jangguik. Kalau mamaliharo tu rancak bantuak, kalau mamanjang tu basalah tampuak siko. Apa kamu puyuah siko beko? Bodoh bae, dipaliharo sekedar sunnah Rasul. Ambo jangguik lah, Pak. Oke, barasiahan taruih, ancak-ancak. Jadi bantuak ambo tu mudo taruih je, Pak. Ancak, eh. Oh, nah. Umua 30 bawah jangguik lah basaseran sampai ka katiak. Basasauik bulu jangguik jo bulu katiak. Alah, alah. Sunnah Rasulullah. Jingkang sunnah Rasulullah. Mako Nabi jingkrang ko. Nabi mako jingkrang dosa lain. Nabi kadang acok bajalan kaki, Pak. Acok naiak unto, Pak. Padang pasir, Pak. Mako banyak debu, banyak tai unta. Maka Nabi jingkrang. Kalau awak naiak oto, Pak. Ambo dari Pariaman sampai ka Main, Pak, dak tasisingguang dek tanah tadi, Pak. Lai turun makan di ma awak makan tadi, di tabek, Tapan, Tapan, Indropuro, Tapan Namira. Satu kan di sana, Pak. Turun di oto, barasiah tibo itu, langsuang bapak tu makan. Nah, iyolah kan oto baliak. Baganti tu, dek tibo di ma tadi tu, minum kopi tadi tu, Bu. Undang, undang. Undang, undang, nah, tu lah tantu deh, yo. Silaut. Ndak, pasar itu. Balai Situnggang. Ah, baru pasar Situnggang, kan, bos ko. Ndak ado kan, kan? Eh, kalau ndak cingkrang, ndak ado, Pak. Tapi kalau cingkrang, bagus lah dia. Ndak dia tu mancaci urang. Ako cingkrang, lah sasek lo. Ah, kecek Tuhan, tahukah Anda, kalau Anda manyasekkan, Anda menuding, Anda membodohkan orang, antah ma tahu, urang nan Anda bodohkan tu lebih mulia daripada Anda. Nyo cingkrang, nyo balaguik pakai jubah, sunnah, lah sumbayang limo kali samalam berjamaah, awak tukang cacek nyo. Awak karajo awak. Tu karajo. Aku main chip. Main chip ge karajo setan. Ka masuak sarugo. Lah jam 1 di lapau cici. Oh, bini lah batanggang rumah mambuah. Ah, tibo do baba lambek, lambek cek kau, kau dek kalah. Ah, bini lo ka dilampang. Oi, dunsanak ambo nan mudo-mudo. Ambo ndak mangaja doh, main chip lah, bampok lah, bakoa lah, baramino lah, babete lah. Tapi hati-hati, tahukah Anda, main chip tu lawan awak apo dek awak? Komputer, Cino sakali manang, kalah tu je. Nan dilawan komputer chip tu. Nyo pakai sistem, manang awak sakali jo duo, sudah tu raso ka manang ai taruih nyo lai. Ako bini lah mandadeh di rumah manunggu. Anu jo pulang lah jam bara. Ah, tibo rumah jam 2, manga jo lah jam 2 tu lah latiah. Abih ko tu bini ba-video call jo urang lain, awak ibuik lah. Baa ndak ba-video call, nyo ndak salamaik, ndak pueh sudah tu. Nyo lai balaki, pi ndak so balaki. Cubolah, jam 9 tu lah istirahat. Awak ka bakarajo, ka manggaleh, ka baladang, ka baniago. Ah, jam 10 ah, alah istirahat awak. Dikocok eh dek bini awak tu tandua tu. Tandua kan tibo di situ. Alo tibo lai, nyo ndak mangarati. Iyolah, sakali kini wak maaf aja lah. Manga dicacari. Ah, jadi, uda-uda, adiak-adiak ambo, nan pecandu chip, pecandu judi online, ambo ndak managah doh. Cuma baolah bapikia lai. Cubo pareso sajak di ujuang timur sampai ka barat. Kok ndak urang Minang je, lai ado tadanga dek urang nan kayo dek bampok sanak? Si anu tu dulu bansaik, kini sajak bampok lah kayo. Ado. Ado, sia, cubo tunjuakan ka ambo. Cubo tunjuakan iko. Kayo anu mambantuak ya. Lah mirip jo Jokowi bantuak. Nah, dok malarek je. Dek bampok, dek badak, dek mabuak, heroin. Itu malancua lah, malindang awak, eh. Bara banyak urang nan habih dek heroin, nan habih dek judi, nan habih dek ampok, sambuah anggaik bae, ndak salamaik iduik e doh lai. Baru sanak. Amuah jo urang babalaki jo urang pampok tu lai. Beko kuncian pintu ni. Mau coba keluar. Ah, ambo maingek sajo, Bapak Ibu. Cuma tingga awak dewasa sadonyo. Apolagi awak tingga di kampuang urang tu. Tanah lah nasi, uwok lah lado, nanti sabanta nak inyo masak. Wahai dunsanak, dangalah kaji gangkuah ka dado. Pareso bana kalakuan a. Eso jawab. Jan si anu, si anu nan kanai lupo. Anak si anu nan lupo, anak si anu nan bajudi, anak si anu nan, ndak itu guno kaji tu, Pak. Untuk diri kita, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Pareso dirimu sabalun dipareso oleh la ilaha illallah. Setelah itu, Bapak Ibu, Nabi tibo di Masjidil Aqsa, taruih langik partamo samo Nabi Adam, duo, tigo, ampek, anam, tujuah, samo Nabi Ibrahim alaihissalam, sampai Hadratil Qudusiah, ketemu dengan kebesaran Allah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Kecek Tuhan. Assalamu alaika, selamat engkau, kata Allah. Dijawab dek Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ndak ambo je salamaik doh, ya Allah. Umaik ambo salamaik lo ndak doh, ya Allah. Oke, kecek Allah. Baru Nabi galian tunjuak. Asyhadu an la ilaha illallah. Aja magarik attahiyat. Kapan yang lu ngambil? Kau mau ni? Kadang-kadang mau dia dah tanggung aia je. Dia mau dia je dari kecil tu. Wah, apa ini pagajah. Kalau padusi, mana tu kita? Kalau padusi, Nah, oke, baa lah sabananyo tu. Simak babaik, Bapak Ibu, nan ma alun tahu. Nan ma lah tahu supayo tambah yakin. Balipek tigo di sana. Kok kaji lahia babatin, Pak, jan di lahiriah aja. Antah awak lah sumbayang limo kali samalam, lah bapuaso, lah bajakat, lah basadakah, lah naiak haji, lah umrah, cewek lah ka masuak sarugo je, alun suai deh, Pak. Nah, Allah marah. Kenapa ka masuak sarugo? Dia lah haji, ya Allah. Dia lah umrah, ya Allah. Dia lah sumbayang, ditendang dek Allah ka dunia, Bapak. Ah, caliak. Balipek tigo, basatuan duo. Ado balipek ko. Yang karajo tubuah nan kasa, api, aia, angin, tanah, kulik dagiang, urek tulang, hati jantuang, gabu buah pung. Buah. Baa caro balipek, cari kaji. Nan kaduo, ayat sabitah tubuah nan aluih, nyawa pado kito, rasio di Allah Taala, balipek nan sumbayang. Onda tambah gadang iduang, Pak, tambah sumbayang. Awak ka Jumaik, awak barjamaah, urang ado jo ka jauah, gidi dak sumbayang. Pasiak. Abih pahalo sumbayangmu. Aceh Nabi, kok ndak sumbayang paja ko kini indak bela. Untuak-untuak anak ere sumbayang nanti. Kata-kata Nabi awak. Awak indak hako paja sumbayang, pasiak, kapia. Urang ma nan ka sanang ka awak tu, Pak? Dikecek urang kapia. Apolagi urang Minangkabau ko, Pak. Minangkabau ko cubolah sabuik. Ndak sansai deh. Oh, tu nan tiang lah, Pak, eh. Iyo. Kecek lah, sabuik ajo ko kapia, jawab. Tu mantang tong pucang so surugo yang tu. Iyo, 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 iyo. Kalau kecek nak kapia dah tentu, tentu. Ni undang aja lah. Apa tu mirip Jokowi? Yo, presiden ko mirip ndak dipanggil jo kan, betul lah, pandai. Kalau urang suku Koto ko memang gagah, gagah, gagah. Gagah, pintar, yo. Kota, yo, lah, sebenarnya. Maaf, Mak, ah, Mak, Mak, buat dong, maaf, Mak. Awak yo, yo, Mak, beko rumah tu salasai, Mak. Ah, balipek, satu tubuah, tubuah kasa, nan kaduo tubuah nan aluih nyawa pado kito. Nan katigo sumangaik, auih jo lapa, ngilu jo paniang, sakik sanang balipek. Tingga Allah, Zaik, Muhammad, sipaik, bapulangan sipaik ka Zaik. Cuma tak kato tunjuak, Pak. Ndak cukuik manembak. Patah. Manggali bayar. Bagus dia berjuang. Asyhadu an la ilaha illallah. Baru di ilah tu ya, Mak. Kalau ilah tu kalimah hakikat. Dihakikatkan di batin, di hati awak, baa bana nan sabananyo Allah. Allah tu manggali. Jan sumbarang-barang je kaji awak lah payah, undang, tapi kaji dak baisi sini Allah. Ini Bapak Ibu, manggarik di situ. Hati nyo, kok tanyo kok, kok ndak manggarik, Pak? Ndak apa-apa. Sah jo sumbayang awak, ndak perlu sah sumbayang awak. Ndak perlu tahu sumbayang awak itu. Ah, cuma kalau awak lai bakaji tu ado hakikat awak. Nan lahia ado, nan batin ado pulo. Ah, oke, ya Muhammad. Apo yang kau minta? Ndak minta apo-apo, Guru, ya Allah. Lah tibo je di hadapan manusia ko lah mulia. Kalau engkau ndak minta apa-apa, aku kasih kau gelar Habibullah, khawatim surah Baqarah, sumbayang 50 kali sahari. Cubo lagi nan kaanam lah ka turun. Apa itu Muhammad? Sumbayang 50 kali sahari samalam untuak umaik ambo, wahai Pak Musa. Onde Muhammad, 50 kali umaik ang suruah sumbayang, ndak ka talok ge dek itu doh, Mai. Nyo ka sawah, nyo ka ladang, nyo ka manggaleh, nyo ka manggaleh parabot, nyo ka manggaleh bangunan, nyo ka manggaleh pakaian, nyo ka manggaleh sipatu, nyo ka manggaleh sarapan. 50 kali bilo awak ka baranak, gai? 50 kali sarapan. Kali satu. Apa awak baranak awak yang tidak sumbayang? Bilo urang awak sumbayang, sumbayang. Lah pandai tu laki manunggu duo kali. Dua kali 1 jam. Bisa ciek kan? Apa caro eh? Ah, minta ka teliak. Minta ka teliak pulang ka Allah jadi. Minta ka Tuhan, "Ya Rabb, bari namo ya Allah." Dek Nabi ko kekasih Allah. Kalau kekasih ko kandak buliah pinta balaku. Balaku. Dia kiri Tuhan dah. Ah, dikurang dek Tuhan. Bara dikurang Tuhan sanak takana. Bara. Bara dikurang dek Allah, Mak. 45. 45. Bara tingga kini lai. Lima. Bara tingga limo, limo tingga nyo lai Kak Musa. Ndak jo talo di umaik ko limo tu, tu doh Muhammad. Mintak je duo kali satahun. Simak babaik dunsanak nan di lua, nan di dalam, di mana saja Anda berada hari ini. Kato Nabi, "Hei Kak Musa, dari 50 ambo perjuangkan tingga limo. Kalau ndak jo talok limo ko di umaik ambo, wahai Kak Musa, baganti jadi umaik Muhammad. Ndak umaik den tu doh." Kalau ndak sumbayang limo kali sasamalam, jan cubo-cubo permalukan Muhammad. Mangaku sabagai umaik Nabi, tapi ndak sumbayang, kan malu Nabi tu, Pak. Tu malu Nabi umaik anak awak angko. Mangaku lo umaik Nabi Muhammad. Ciri umaik Nabi Muhammad tu tampak sumbayang limo kali sahari sama. Kalau urang, sama. Kalau ndak urang, paralu sumbayang. Oi, dunsanak, kalau ndak urang, paralu sumbayang. Tapi jayo buliah bisa pergi langsuang tanyo. Jawi, kan siko tahu jawi? Sapi, sapi. Sapi. Sapi apo dah jawab jawi? Oi, Bapak Ibu, urang Padang atau urang siko, urang mano lai tantu dah baca jawi? Tanyo bisuak. Wi. Takana den wi wa apa, ko ndak ka surau malam tadi. Ah, jawab takok dek awak. Jawi tu manjawab, "Ambo kan ndak urang doh, ah." Nyo mangkonyo ndak sumbayang jawi ko, karano nyo indak urang. Jan mangih lah bagai tu. Nyo memang ndak paralu sumbayang doh, nyo jawi. Kalau urang, Pak? Oi, dunsanak, kalau urang, Pak? Kalau jawi? Sakali lai, apa-apa? Kalau urang? Kalau jawi? Ah, kalau dapek gaji tu, lah buliah. Alai Kak Musa, nak minta kurang, ndak, alai Kak Muhammad. Alah tu, wahai Kak Musa, nak minta kurang, alai doh. Baa lai, ambo turun lai. Salamaik tingga Kak Musa, salamaik jalan ya Muhammad. Nabi turun pado bumi, Nabi baraja pado urang, urang Allah kau dalo. Dilayangkan pandangan jauah, didudukan pandangan ampia, paneh burak maninggi, burak balanda. Kiro Nabi lah tibo di kota Makkah, Isra Mi'raj lah tamaik. Taruang ka naiak, tasingguang ka turun, ambo sanak kamanakan urang di siko. Mohon maaf lahir dan batin, kalau hari ka bulan puaso. Sabalun ambo minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo-samo, lai maka maaf.